Buenas noches, buenos días, buenas mañanas, buenas madrugadas. ¿Cómo se encuentran hoy? Ay, la música. Hoy, diría el pendejo de Fox. Hoy. ¿Te acuerdas cuando decías hoy? ¿Cuál de Fox? Fox, nuestro Vicente Fox, nuestro expresidente. Ah, ya. Ay, ¿quién chingado se va a acordar de ese cabrón, güey? Pues, ¿quién no? Pues, ¿quién no se acuerda de sus pinches expresidentes puñetas de México? Todos. Yo. Que eres gringo, que... me vale verga. Bueno, señores, ya saben, bienvenidos a su podcast Rusty Nails, episodio número 24, ¿ah? Su podcast favorito de música, donde hablamos como si supiéramos de música. No sabemos ni más, lo leemos. Lo leemos. Y tenemos un invitado acá medio gay. ¿Medio? Llamado, bueno, no, más bien super gay, llamado Eric Bravo. Conocido como... Bravo. Como Bravo. Tenemos a Eric Bravo, conocido como el Bravo. El Bravo. Nunca había conocido tantos Erics en mi vida. Ahorita tenemos como 20 Erics en nuestro universo. En nuestro universo. Eric Regil, sí. Rosillo, Bravo. No, ya no sé ni cómo. Ya creo que todos nos llevamos Erics. Sí, ya. Vamos a hacer una banda todos que se llaman los Erics. Ándale, estaría chido, estaría chido. Los Metal Erics. Los Metal Erics. ¡Ah! Metal Erics. Los Metal Erics. Pues bueno, señores, ya saben la temática del podcast. Vámonos con las noticias. ¿Qué nos tienes, Edgar? Noticias, bueno, la primera es un chismesasazo. A la verga. Hace... ¿Qué fue? Como en septiembre, yo creo que hablamos del vocalista, bueno, de la banda esta Salai Dain. Que todos abandonaron la banda. Bueno, resurgió la noticia porque recientemente Tim Lambesis, que es el vocalista y fundador de Salai Dain, compositor y bla bla. Ajá. Surgieron unos videos de él siendo agresivo con su esposa. Con su ex esposa. Porque ya se separaron. De nuevo. Ya con la anterioridad de que fue arrestado por intento de homicidio de su ex esposa. También. Bueno. Otra ex esposa. Él recientemente fue como por ahí de los principios de este mes, enero, respondió apenas que este comportamiento solo era él respondiendo a otra agresión de su ex esposa. Sí, vi que decía que su ex esposa última lo atacaba, ¿no? Sí. Lo violentaba. Según eso, la ex esposa lo violentaba y él respondía violento, obviamente también. Todo esto de forma verbal, pero pues en los videos solamente se ve él siendo agresivo. ¿Qué pasó? ¿Quién sabe? Pero después de esta entrevista salieron, andan circulando un video precisamente de este team siendo agresivo físicamente con su perro en múltiples ocasiones. No me quise adelantar, le iba a decir, pero pensé que ibas por ahí, a huevo. Sí, entonces, a lo cual pues esto no ha salido a decir nada, pero pues no sé, yo veo ahí un patrón de agresividad. Bueno, el patrón lo lleva desde que empezó a sus pinches mamadas de ejercicio y meterse chingaderas. O sea, ¿cómo se llaman esas madres? ¿Anabólicos? Los esteroides anabólicos. Ajá. Pues, o sea, ves el video de estar con la ex esposa así, güey, como un chango, ¿no? Es como un simio. Sí. Y luego ya, pues ya que es separado de la ex esposa, hay videos donde sí se ve ahí con el pobre perrito así mandando al carajo. La verdad son muy sensibles al maltrato animal, pues no los vean. No están en YouTube, los pueden buscar en una página que se llama Vimeo. En YouTube no están, porque está restringido, censurado, ajá. Bueno, entre todo este desmadre, dijo que pues según él, que estos problemas que tenía con esta última exmujer
lo llevaron a cambiar su comportamiento, lo que hizo que los miembros de su banda pues le dieran la espalda y lo abandonaran, según eso. Pero pues bueno, nosotros les platicamos el chisme, ustedes saquen sus conclusiones. Ay, pues ya esa banda ya fue. Y ese güey tiene que tener un tratamiento psicológico. Lástima porque era muy buena banda. Tiene que ir a terapia. Oh, qué buena banda, la neta. Sí, a mí me gustaba un chingo, pero después del que vi lo del... O sea, de sus agresiones con las mujeres y luego del perro, dije, no mames, ya no me dan ganas de escuchar eso. Sí, no, ya está cabrón. O sea, sí está cabrón. A lo mejor estos los anabólicos que se metía, yo creo que sí. Sí lo trastornaron, pues, supongo. Pues sí. O sea, pues son drogas al fin y al cabo, ¿no? Y pues, ya saben que las drogas dañan. Tan chidas. No, dañan. Dañan. Pero pues chale, qué culero. Y pues la neta ya mejor que se ponga a tratarse para calmar sus desmadres, todo su desmadre que tenga en la cabeza, drogas o lo que sea. Porque pues no es un güey que pistee nada, sino se mete esas chingaderas pues por su pinche ejercicio. Pero pues mejor que se trate en lugar de andar siguiendo con la banda. Y después que se trate y ya pida perdón a todo el mundo, a su mascota y a su ex esposa y a su otra ex esposa que mandó a matar. Y ya. También, ¿verdad? Sí, es cierto. La mandó a matar. Bueno, pues vámonos con la siguiente noticia. Esta tiene que ver con Alice Cooper, el maestro de Marilyn Manson, yo le digo así, el cual aprendió a hacer todas esas mamadas. Pues de los pioneros en pintarse la cara. Sangre fake. ¿Cómo se llama? El corpse paint. No quiero decir que el pionero, pero uno de los pioneros. Bueno, sí, es así como que se veía medio satanicón. Pues goticón, no es bien. Ajá. Todo ese pedo, bueno, pues en esta banda tocaba esta excelente guitarrista llamada Nita Strauss, que dejó la banda hace un año precisamente, y se fichó a Orianti, otra excelente guitarrista. Ella la pueden ubicar, bueno, tiene sus discos solistas. No sé por qué no hemos hablado de ella. Sí, ahí tengo unos discos de ella. Pues más bien nos has sí, se me ha olvidado, propuesto. Fíjate. Bueno, Orianti la pueden ubicar. Si son fans de Michael Jackson, ella aparece en el... ¿Qué será? Como un documental, el This Is It. ¿Se llama? This Is It. Ella aparece en ese documental, es la guitarrista. Excelente guitarrista esta chava. A mí me gusta mucho cómo toca. También ha tocado con Santana, ha tocado con Steve Vai. O sea, es una chingona la morra. Bueno, pues se fichó a Orianti, pero unos días antes de empezar la gira, esta se dejó la banda por cuestiones de una lesión. No pudo encontrar de qué se lesionó. Sí, estuvo, pero bueno. Entonces Alice Cooper anunció que será reemplazada por Gilby Clarke, guitarrista de Guns N' Roses. Sí, el otro güey que casi nadie le hace caso, pero que es el compositor de los compositores chidos de Guns N' Roses. No, espérate. Este es el segundo guitarrista que tiene Guns N' Roses. Por eso. O sea, tenían uno que era compositor y luego el que le siguió. No, Guns N' Roses tenía un chingo, pues también ¿cómo se llama? El Buckethead. Ah, bueno, el Buckethead es más reciente. Bueno, y el otro también que en el mismo tiempo de Buckethead y había otro también. O sea, pero bueno. En los tiempos mozos de Guns N' Roses. Bueno, pues Gilby Clarke viene reemplazando a Izzy Stradlin. Lo reemplazó precisamente en Use Your Illusion. Luego participó en el Spaghetti Incident, que es un de covers. Covers. Creo que fue el último, ¿no? O sea, antes del Tokio, no sé qué vergas. Del Tokyo Hotel, creo. Chinese Democracy Tokio, güey. Bueno, pues la capital por ahí. Cercano. Luego este guitarrista en el 95 debutó con Slash en su disco solista, Slash Snake Pit, y en el 2006 formó una banda que se llama Rockstar Supernova, en la cual está Jason Newsted, ex bajista de Metallica, y Tommy Lee, baterista de Motley Crue. No ¿No he escuchado esa banda?
Pues, según estaba más o menos. ¿Sí? Yo escuché Pero no la trascendió banda, mucho. Yo escuché la banda de Jason Newsted que se llamaba Newsted precisamente y la verdad es que no, La verdad, Newsted no fue estaba- muy bueno. Ni Voivod, cuando estaba con Voivod. También ¿Con estaba quién? feo. Con Voivod. Voivod. Newsted estuvo con Voivod, creo que 1 o 2 discos, pero no. Nada, no. Nada más creo que Newsted tuvo una banda que fue por el pedo de que lo mandaron a la verga metálica que estaba bien. ¿Con Newsted? Bien. No. ¿No? Echo Brain. Echo Ajá, Brain. Echo Brain fue que. Esa sí estaba más. Creo que es lo mejor que he tenido como Newsted. Echo Brain, pero pues. Pero entonces era Echo Brain, Newsted. Fue No, Newsted sí primero. tiene una banda que se llama Newsted. Sí. Ajá. Ajá. Echo Brain primero. Ajá, fue con. O sea, como su banda que él armó fue Echo Brain. De ahí fue Newsted, pero pues nunca pegaron tanto. Entonces, pues ahí pues estuvo divagando mucho, tocando con un chingo y pues entró con Voivod. Ok. Con Voivod entró como a principios del 2000 o por ahí. Después. Bueno, por Bueno, ahí esta banda Rockstar Supernova se formó en el 2000. No sé qué tan chingón. O sea, habrá que escucharla a ver si si nos gusta, pues la. Digo, Ya porque pues Tommy Lee, bueno, no tiene músicos que no sean nuevos. Ajá, no, pero pues, tú sabes que muchas veces puedes tener a veces la puedes hacer un supergrupo y nomás no saben a veces las congeniarse superbands no funcionan. componiendo y pues, Como este programa de Ah, de- VH1, ¿cómo se que llama? pusieron el nombre First. Fist. que hijo de su puta. Estaba Pinche, ¿cómo se llama este? Sebastián Bach. Sebastián Bach, el de Anthrax. Estaba El de Ted Nugent. Slayer. Estaba Ted Nugent. De Nugget, de Slayer. ¿Cómo se Estaba llama el este? ¿Cómo se llama era el Slayer? bajista de Slayer. ¿Pelón? Kerry King, estaba Kerry Kerry King. King, estaba el de El guitarrista de Anthrax, Scott Ian. Estaba ¿cómo se llama? Este güey que dijiste de Poison. No, el vocal. Sebastián Bach. No, Sebastián perdón, Bach. Sebastián Bach. Ese Perdón, es Skid Row, perdón, sí es cierto. Skid Row, Sebastián Bach y estaba otro güey. Ted Nugent, que era el otro guitarrista. Ajá. ¿Y el bataco quién El era? bataco, no me acuerdo quién era. Entonces de otro guitarra. Eran dos guitarras. Kerry King estaba tocando el bajo. Ajá, va. Sí. Kerry King estaba tocando el bajo, pero no me acuerdo cómo se llamaba el baterista. Que la verdad, la música que se veía ahí en Reality show. el reality show estaba buena. Pero pues, no, nunca. Creo que nunca lograron. Creo que no lograron sacar como completarse por este pendejo de Sebastián Bach. de Sebastián Bach, sí, que tenía nomás estaba muchos cague, pedos cague. de alcoholismo. Pedo, güey. Aparte por como que quería ser como el líder supremo, ¿no? Así, yo pongo el nombre, First, así, bofo, ¿por qué ese nombre? Pues coca el pollo, porque somos todos. Chingate. Sí, inclusive hasta los productores así de, a ver, tienes reunidos a pinches 6 güeyes súper chingonzotes en sus instrumentos y Fist. Y los dejaron ponerles Fist. Porque se aferró, yo me acuerdo que en el programa sí me acuerdo de haberlo visto y se aferró al pendejo así, qué First. Bueno. Bueno. Pues vámonos a la última noticia. Bueno, esta es para los fans de rock instrumental. Joe Satriani y Steve Vai forman una banda llamada Satch Vai Band. O sea, es como un otro pinche. ¿Cómo se llama el que hacía Steve Vai? Conciertos de G3, ¿no? Y esas madres. Ah, no, esta sí es una banda. Sí, es una banda, ¿ya? Banda. De hecho, ya tienen su primer sencillo, está en YouTube, no me acuerdo cómo se llama. Está bueno. Pero pues ya van a salir de gira. Entonces, no sé, no han sacado las demás rolas o no me he dado cuenta. Porque hasta apenas hoy descubrí esta canción, esta noticia. Pero, por ejemplo, no, pues traen unos musicazos. Por ejemplo, está Kearney Aronoff en la batería. Este güey ha participado en más de 200 discos. Ajá. Y estamos hablando 200 discos, verga. estamos hablando de artistas como John Fogerty, ex Creedence, Santana, ha estado con Avril Lavigne, ha estado con Bon Jovi, ha estado con los Red Hot Chili Peppers, etcétera.
Está Marco Mendoza en el bajo, que ha estado con Tin Lizzy, ha estado con David Coverdale, que es fundador de Whitesnake. Ha estado con Ted Nugent también, etcétera también. Pete Thorne, la otra guitarra, van a ser 3 guitarras. A la verga. Él ha estado con Alicia Keys, Pink, Soundgarden, Audioslave y compuso y grabó lo que fue el disco de Chris Cornell. Va. Etcétera. Él es un guitarrazo muy bueno también. Pues traen muy buen arsenal. Muy buen arsenal. Entonces, pues ya veremos cómo ¿Qué se resulta? desempeña. Hay que escuchar ese sencillo. Le hubieras apuntado ahí, güey. Se me olvidó. Para hacerlo a los amigos, ¿verdad? Se me olvidó, güey. Take to the Folks. De hecho, se llama. Ahorita lo encuentro. Ay, ¿cómo? De hecho, el tour se llama Surfing with the Hydra. Surfing with the Hydra, ahora. ¿Algo quieres comentar mientras? Pues no mames, que está cabrón eso, ¿no? O sea, muchos musicazos. Hay que comer. Se llama The Sea of Emotions, parte 1. Está en The Sea of Emotion, o sea, el océano de emociones, o el mar de emociones, parte 1. Ahí está en YouTube. Si quieren escucharlo, muy buena rola. Y está totalmente ambientada en los 80. Vaya. Inclusive la música y el video son como ritmos ochenteros, güey. Está chido. Bueno, a mí me mama esas cosas. A ver qué. Entonces ya noticias por hoy ya se fueron. Bueno, señores, pues bueno, ¿tú quieres empezar? Bueno, una rola que aparezca en una película, videojuego, serie, que nos haya marcado, que nos guste y que les recomendamos. Voy a empezar yo, que esta película acaba de salir recientemente. No la he visto, sin embargo. ¿Cómo la otra vez? Vean, un capítulo pasó. No me acuerdo cuál fue. Donde hizo lo mismo. Pero sí, no se trata de la película, güey, se trata de la rola. Pero bueno, sí se trata de que a lo mejor que estabas viendo ese pedo y luego salió la rola y hiciste, wow. No, es que, espérate. Es que esta rola ya es viejilla, pero últimamente, precisamente esta escena de esta película que se llama la de Sonic 3. Ya. Está rolando mucho por internet. Y estábamos hablando de nada más y nada menos que de Galvanize de Chemical Brothers. Chemical Brothers. De Chemical Brothers. La rola se llama Galvanize. Y no, pues me trajo acá un chingo. Esa rola me chingo, güey. ¿Es la famosota? No. Donde. Es que no me acuerdo. O sea, hay rolas de mi Chemical Brothers. No, es la de. Donde no lo ubico. No la del video del Calaquita. De la Calaquita, no. Que esa rola es la mejor canción que pueden encontrar en el mundo. Así lo digo, así lo mantengo. Pero bueno, esta rola está rolando mucho por internet, sobre todo en TikTok, por esta película Sonic 3, que hay que verla porque sale un personaje que se llama Shadow, que interpreta Keanu Reeves. Que he estado leyendo que dicen, o sea, el doblaje, ¿no? El doblaje. Que dicen que su personaje está, güey,
El doblaje que le da el personaje y las emociones. Y fíjate que las de Sonic están 2-3, no son tan culeras. Bueno, yo vi una y porque la vi con mi sobrino, porque mi sobrino le mama a Sonic. Y vi con ella la 1. Dije, está chida. Después ya quise ver la 2, pero yo no sabía que había 2, güey. Ahorita la 3, güey. Y pues sale Jimmy Carrey ya otra vez volviendo a Hollywood, porque pues, hacía ya muchas películas. No, y si te fijas el video de esta canción en la película, güey, el güey tiene 60 años, güey, 65 creo, y lo ves como baila y dices, vete la... Yo me agacho y ya me duelen las rodillas, sí. Me mareo, güey. Está bien. Pues bueno, hay que ver Sonic 3. Sonic 3. Y para escuchar la rola de My Chemical Brothers. My Chemical Romance. The Chemical Brothers. Chemical Brothers, no My Chemical Brothers. Perdón, yo me confundí. Esa es otra banda, güey. Me hice emo en un momento. Era My Chemical Romance, ¿no? My Chemical Romance, sí. Pues bueno, mi recomendación es The Fortunate Son. De Creedence Clearwater Revival. No Revisited. Es que quiero ahí como un paréntesis. Sí, de que no es lo mismo Creedence Clearwater Revival y Creedence Clearwater Revisited. Si después del 95 viste en vivo a Creedence, fue el Revisited. Que ya no son los originales, nada más que uno, creo. Pues era John Fogerty. No, Tom Fogerty. ¿John? Es John. Es Tom, güey, ¿verdad? No, es John. ¿Es John? Ok. Sí, es John. Es John Fogerty. Y ya. Creo que, no sé, pueden ser los hijos o no sé, pero... vimos, ¿no? Sí, fuimos a ver. Aquí en San Luis, de hecho, esa vez no venía John Fogerty, güey. Era el baterista y el otro guitarro, eran los originales. Pero el Revisited. Sí, es que John Fogerty se sale de Creedence y los otros dos continúan. Creo que también el otro se sale y por eso llevaban a algunos que se veían más jóvenes. Pero bueno. Pues bueno, esta rola que fue en el 69, en el disco Willie and the Poor Boys, Fortunate Sons, del 2 de noviembre del 69, donde la verdad sí quiero mencionar las películas donde sale. Increíbles películas. En Forrest Gump, donde a Forrest Gump lo mandan a Vietnam. Y en Born on the 4th of July, que es nacido el 4 de julio con Tom Cruise, que igual también cuando van llegando a la guerra. Sí. Pinche rola que siempre, creo que también no me acuerdo investigué en dónde y nada más en películas, en sale un videojuego, pero no me acuerdo, no lo apunté. Pero son estas dos películas donde sale esa rola. Me parece que también salen en el Call of Duty Black Ops primero. Hay un videojuego, no me acuerdo cuál era, pero sí. Y estábamos hablando que salía en el Pelotón, pero no. No, el Pelotón no sale. Fue en estas... En Apocalipsis. No, en Apocalipsis no, tampoco. Nada más salen estas dos películas, Forrest Gump del 94 y Born of the 4th of July del 89. Que... Una pausa, el soundtrack de Apocalipsis Now está bien verga, güey. Está bien verga, güey. Sí, ese soundtrack está bien verga. Pues bueno, esta rola, pues yo me acuerdo que en esas escenas, no, esa rola está bien verga y pues, siempre platicamos de eso, ¿no? Esa pinche película, esa rola siempre salen películas de guerra, ¿no? Películas de guerra. Nada más en estas dos, pero pues sí. Sí. Que ahorita estábamos comentando que es curioso porque la canción, o sea, se llama Fortunate Son porque habla básicamente de un güey que se salva de ir a la guerra porque los papás tienen huevo. Que como por eso la implementa, ¿no? Porque pues habla acerca de... Sí. Pero aparte pues sí queda, ¿no? Como la música. Sí, no, sí, obviamente, güey. Sobre todo pues en esos años pues era lo que se escuchaba así, rockcito suave. Y pues bueno, vámonos a lo que nos suave estilo Coldplay. Pues vámonos a lo que nos truje. Por lo que pedimos nuestra limosna en este podcast. Truje.
Pues bueno, hoy vamos a hablar. Hoy vamos a ponernos punk rockeros. Como el capítulo pasado. No, el capítulo No, eso fue pasado, hardcore, fue crusty hardcoreero. Bueno, fue Mexican Crust and Roll, Mexican Crust and Roll. Porque Crust el and pasado Roll. hablamos del primer disco de Hellmaestros. Rock del infierno. Y pues esta vez seguimos, pero más light. Un rock melódico. Hecho en este álbum, hecho y nada más por dos personitas. Ya han ahorita estado vamos a ver. aquí. Ya hemos hablado de ellos. Ya hemos hablado de Ya ellos. hemos hablado de ellos, de los músicos, no de la ajá. banda, de los músicos. No, también la banda. Hemos presentado discos de ellos aquí. No, ¿por qué no hemos hecho eso? Pues ya te dije, bueno, porque nada más tenemos. Ay. No, pero ahí tengo uno de Like the City. Bueno, pero pedo, papá. Bueno, de hecho, el que pero- hablamos de ello fue el vinil que compré. Sí. Con... O sea, a lo que voy es que. Bueno, estamos hablando nada más y nada menos que Heart Sounds, Until We Surrender, un disco vinil que salió en el 2009. Esta banda, de San Francisco, California, United States. Los Fentanilo States. Fentanilo States. Los dos personajes porque son nada más dos personas que están en esta banda, ya habíamos hablado de ellos antes con otra banda, que eran integrantes de otra banda que se llama Like This City. Like This City. Ya presentamos un disco de ellos y precisamente en ese mismo capítulo mencionamos esta banda. Que eran, o sea, que después de esta banda, Like This City, que fue Laura Nicole en guitarras vocales y Ben Murray igual guitarras y vocales, que Ben Murray es todavía baterista de Like This City, porque Like This City después de un tiempo regresó con amigos vatos. Y pues bueno, un lapso en que Like This City se desintegra, pues estos morros dijeron, pues, queremos ser punk rock, ¿no? Sus raíces, lo que escuchaban de morros. Resulta que se fue el primero y editado por Epitaph, un sello, y Eric no me va a dejar mentir, Epitaph es un sello del vocal de Bad Religion, ¿verdad? El guitarrista, no es del vocal, del guitarrista de no me deja mentir mi carnal. Es el guitarrista de Bad Religion, que sí o no, Epitaph es un sello punk rockero gringo que ha sellado de los más importantes como independientes, ¿no? O sea, no manejan como la dinámica de Hubiéramos traído aquí al sello. una vez. Pero bueno, selló este álbum y bueno, también es un sello de ellos mismos, de Ben Murray, voy a decir Bill Murray como el de Bill Murray. Cazafantasmas. No, Ben Murray tiene su propio sello, también se llama Creator Destructor, que es un sello punk y metalero. Like the City sale sobre ese sello. Sí. Y pues bueno, este es el primer álbum de Hersons, donde aquí nada más grabó Laura Nicole con las guitarras y voces y Ben Murray, que bueno, ya después de grabar este pedo, pues que él hizo las baterías también. También las baterías, grabó baterías, guitarras, bajo, o sea, todo. Laura y Murray grabaron las liras, Murray grabó el bajo y las baterías. Ya después de que lo sacaron, pues ya integraron a ex integrantes de Like the City, en ese momento que eran ex integrantes, porque se había desintegrado, a Trey Derbers en la batería y a Kyle Camarillo no lo grabaron. Nada más nos invitaban a tocar en vivo. Pues esta banda fue formada en 2009, ya saben por quién, después de qué. Y pues bueno, fue a suerte, ¿verdad? El color del vinilo. Fue muy mamón. La historia es de que cuando vinieron a San Luis, o sea, cagadamente, yo no los conocía y un ex amigo mío me dijo, vamos a verlos. Escuché primero antes de escuchar. Primero vinieron ellos y luego vino Like the City. Y cuando vino Like the City, fuimos a verle y a mí me tocó la oportunidad con mi carnal que está acá de abrir con la banda que teníamos en ese entonces, abrirle a Like the City. Y pues bueno, yo cuando después que tocaron dije, no mames, o sea, escuché un álbum después de este, porque había escuchado antes de verlos. Y dije, está bien verga. Ya cuando los vi dije, a huevo, les compré este vinil. Porque el otro lo compró aquel compa.
Dije, no, pues iba a comprar el otro. El otro. Pues compré este que fue el primero. Y ya escuché, después de que lo compré, pues lo escuché. Y me tocó la suerte que la vocal guitarrista, Laura, me dijo, cuando lo pagué, ay, ábrelo, para ver qué color viene. Para ver qué color viene. Estoy investigando, viene en naranja, viene en colorcitos rosa y viene en una combinación de rosa y verde. Más bien más verde que rosa. Pero... Y esta es una reedición, de hecho. O sea, no Sí, es la original no de son las Epitaph, es una originales. reedición de entre Epitaph y el sello de este. Sí, porque lo investigué porque me gustó. Es una reedición de Creator Destructor que el güey le implementa ese pedo de... Colores. Y esa es la suerte. Porque el original tengo entendido que venía en negro. En negro, puro negro. Y ya, pues yo aproveché. Y autografiado acá. Bueno, no sé si se No creo note. que se vea, No, pero bueno, aquí está. Está autografiado por esta chava. Laura Nicole. No alcancé a que me lo autografiara Bill Murray, pero pues bueno. Está el insert que ya saben que a mí los inserts en vinil no me gusta tanto. CD, pues, y pues bueno, quiero que me diga Edgar qué piensa de este punk rock. Punk rock melódico. Fíjate que cuando lo empecé a escuchar me recordó mucho a los Offsprings. Offsprings. Me recordó a los Offsprings, obviamente mucho más hardcore. Pero tienen esa... Obviamente los Offsprings son más light, pero tienen esa misma vibra. Sobre todo en sus primeros discos. A lo mejor por la temática lírica es más agresiva de Offspring. Sí, pero... Bueno, no agresiva en sí, sino un es poquito que, más... por ejemplo, está este disco de los Offsprings, el americana, que me gusta mucho. Cuando lo escuché Lolo, así se me vino a la mente ese disco, güey. Dije, cabrón, tiene, o sea, no digo que sea igual o que sea comparable, pero tiene esa misma, como, ¿cómo se podría decir? Como vibra, güey, de punk, güey. Punk rock. Obviamente esta banda Heart Sounds es más hardcore, más pesada que The Offsprings. Y me gustó mucho porque de repente se le salen sus riffs acá, sus ritmos de Melody death metal, ajá, de melody death metal, metalcore, ajá. De repente se les así como que dicen, ay güey, hay que regresar, güey. No, Sí. Es como que, ay güey, no, esto no era. Obviamente lo hacen, no sé si sea intencional o no, pero lo hacen muy bien. Aparte porque también Ben Murray pues, también fue compositor de Like This City. Entonces, sí, entonces por ahí se les escapa esos ritmos, pero lo aterrizan muy bien en lo que es el punk rock. Es una banda, bueno, este disco está muy consistente, muy refrescante, está muy chido, la verdad. Me mamó. La combinación de las voces. la morra canta bien verga. De las voces que y a tiene. pesar de que venía de la morra en Like This City, o sea, Sí, verga, ¿no? sí. Y aquí pues estaba cantando melódico y... Fue lo que más me encantó del disco, las voces del güey, la combinación del güey con la morra. O sea, esa mezcla de voces que hacen. Porque en todas las rolas es... Canta la morra, canta la morra y canta el güey. O sea, no es de que una sola rola la morra, una sola rola no. Los dos se comparten líricas. Pinela. O Ava. No, y están tan a la par las voces que ninguna sobresale sobre la otra. Y si no estás prestando atención ni te das cuenta de la transición. Pero la verdad es que
Yo creo que de este disco, más que la música, fue lo que me encantó. Esa combinación que hacen en las voces. Queda increíble, queda increíble. Las letras también están bien chingonas. Obviamente la música, la grabación está bien. Se nota que ellas son personas que tienen rato ya en No, y aparte este verlos, business. me tocó verlos, la suerte de verlos en vivo. O sea, la morra toca la guitarra y canta. O sea, dices, güey, o sea, para mí se me hace bien cabrón. Está tocando la lira y cantar. cantar. Los dos, o sea, el vato y la morra están cantando así, güey, verga. Sí, ya sé que les dije en algún momento que no me gusta el punk, pero Por eso le dije que dijera él su comentario, porque de mí ya saben qué pedo. hay excepciones, obviamente. Esto no es punk, 100% punk. Es como un punk hecho por metaleros, ¿no? Por decirlo. Sí, sí, sí. Pero te digo, de primera instancia, cuando lo empecé a escuchar, dije... Y tiene... O sea, ¿no os parece que tiene cierta, Pues sí. cierta ambientación en la cual casa un poquito? Y aparte, pues si eres punk rockero, fan de Bad Religion, Millencolin, no sé, todas esas bandas antañeras, Face to Face, no sé, ¿qué más? Sí, ese tipo de bandas punks. Offspring, Blink-182, más heavy, más happy punk, AFI. O sea, esta banda sí es más underground, pero Va a mamar esa banda, la verdad. Sí es muy underground. Sí es muy underground. Va a mamar tanto esta para tocar en banda. loud. Sí, claro, güey. De hecho, o sea, Warped, pues saben que en Warped, pues, güey, o sea, hasta Pukorama salen, ¿no? Y saben que si salieron en Pukorama y tocar en Warped, pues todas las bandas de punk rock tocan en Warped. Los que no saben qué es Warped, pues bueno, es un festival de bands. Una gira, ¿no? Es una gira de festival, un tour festival como los Fest. Que se gira en Estados Unidos y también hubo en México, ¿no? Warped, ¿no? Alguna vez hubo uno en México y, o sea, es un festival. Hola, ese milagro. No te la creo. Pero sí es, o sea, Warped es Warped Tour, es un festival de puras bandas punk rockeras. Happy Punk. Todo el Pop, mundo ajá. de cierta... La mayoría son como gringas, pero sí, o sea, del mundo. O sea, es en gira de Estados Unidos, se traen bandas como Millencolin, ¿no? Y todas esas bandas que son suecas, Millencolin es sueca, pues han girado, ¿no? O sea, pues las invitan, y así, con la temática es punk rock melódico o happy punk. Ese estilo de punk sí me... Un rock melódico se le podría llamar. Y aquí hay una frase de que le preguntaron a Ben Murray, que decía que con esta banda encontraron su verdadera vocación, que nunca había sentido sonar tan jodidamente chido, porque pues es güey Tan como jodidamente chido. ajá. Así están las palabras de este vato. O sea, que esos güeyes ya que, o sea, desde morrillos yo creo que querían tocar punk rock y bueno, conocieron una banda y pues hicieron metaleros, y pues hicieron death metal melódico. Ah, qué pendejo, güey. Pusiste otra vez. Sí, güey. Maneliditas en El disco que están escuchando no es el de la banda esta. Me di cuenta. pues una banda de progresivo ahí. Bueno. Sí. No, pues es un list de Archers. Una heavy. Upsi. Sorry. Bueno, como quiera, pues ahí ponemos el link de la banda en Spotify o de... Ya lo corregí. Güey, ¿por qué no me dices nada, güey? Pues yo nunca me di cuenta, pues tú eres el DJ. nomás ¿Yo qué? nomás le puse... Según yo lo estaba escuchando hace rato, güey, pero se me hace que... No sé si puede ser. Pues bueno, este álbum de 12 disculpen. rolas. Y les repito, si les gusta el punk rock, desde el, Está muy chido, desde la el verdad. punk rock de Está antaño, muy Face chido. to Face, lo que quieras. No sé, pues todo el punk rock, ¿no? Hasta el happy punk. Ese mero. Ese Y si les gusta el metal también, un poco, el melodic death metal, pues también les va a gustar. Y si no, pues pásense a su otra banda. Sí. Su banda favorita. Lady City.
Bueno, pues creo que ya no hay nada más que decir, más que discúlpenme, puse el disco equivocado, ahí sí no se confundan con la música. Y no, ahorita sí. La maja de edición, lo peor de todo es que todo está grabado en un solo audio. No se puede dividir. Sí, pero no lo tengo. Bueno, van a escuchar otra mamada que en el carro. Bueno, ahí disculpen, de todos modos, denle una vuelta al disco, está muy chingón, la verdad. También el que les puse anteriormente está bueno. Pero bueno. Y aquí la desaprobación está rastuda. Rastruda, no está rastruda. Tiene el pelo así necio. Es de pelos necios. ¿Verdad? Es de pelos necios. Bueno, pues nos retiramos, Violeta. Ahí, pues, muchas gracias por escucharnos. Déjenos comentarios, denle su like, síguenos, hagan todas esas mamadas de las redes sociales para darnos más gente. Buenas noches, buenas tardes y buenos días. Cúrela.